El gigante egoísta de Oscar Wilde. A los niños les encantaba jugar en el jardín del gigante. Era muy grande. Las flores cubrían los jardines y sobre los árboles los pajaritos cantaban hermosas melodías. Muchas veces los niños dejaban sus juegos para escucharlos. ¡Qué hermoso es todo! ¡Y qué bien lo pasamos aquí!, decían comentando su suerte. Pero un día, el gigante, que había estado pasando unos años de visita en la casa de su amigo el ogro de Cornuall, volvió a su castillo. Al llegar, vio a los niños jugando en su jardín y le molestó mucho que pisaran el pasto y rieran tan fuerte. «¿Qué están haciendo aquí?», les gritó con su ronco vozarrón, asustando a los chiquillos, que arrancaron en todas direcciones. «Este jardín es mío y solo juego yo», dijo. Ese mismo día mandó a construir una muralla tan alta que ningún niño podía ni siquiera mirar hacia el interior. Cuando estuvo concluida, el gigante pintó un cartel que decía: «Prohibido pasar. Se castigará a los que no obedezcan». Esa noche, el gigante durmió muy bien, pensando en que los niños ya no molestarían con sus risas y carreras sobre el pasto. Era muy egoísta. Los niños se quedaron sin tener dónde jugar. Trataron de hacerlo en la calle, pero era muy peligroso y las piedras del camino se les enterraban en los pies. Cada tarde, al volver del colegio, cuando pasaban frente a la muralla que cerraba el jardín del gigante, recordaban la belleza de los jardines, el aroma de las flores y el dulce canto de los pajaritos. ¡Qué felices éramos ahí adentro!, comentaban tristemente. El frío invierno pasó. Llegó la primavera cubriendo de flores los árboles y haciendo brotar nueva vida en los campos. Todo se veía hermoso. Los pájaros cantaban y el sol calentaba tibiamente el pueblo, pero nada de eso pasaba dentro del jardín del gigante egoísta. Allí seguía siendo invierno. Como no había niños, los árboles se olvidaron de florecer y los pajaritos no quisieron cantar sobre las heladas ramas. Las flores dormían bajo la tierra. En el jardín solo reinaba la nieve y la escarcha. ¡Qué rico! Como la primavera se olvidó de este jardín, podemos quedarnos a vivir aquí todo el año, le dijo la escarcha a la nieve, que inmediatamente extendió una gruesa capa sobre los jardines, quemando los brotes de pasto. «Esto es fantástico. Podríamos invitar al frío viento del sur, a la lluvia y al granizo para que nos visitaran», contestó la nieve feliz. Dicho y hecho. Al día siguiente, la lluvia, el viento del sur y el granizo llegaron al jardín adueñándose de él. La lluvia caía a cualquier hora. El granizo zapateaba sobre las tejas y el helado viento del sur soplaba con tanta fuerza que derribó la chimenea del living. ¡Qué raro! Este año la primavera ha demorado mucho en llegar. «Se me hielan los huesos», decía el gigante, mientras miraba desalentado el invernal paisaje que le ofrecía su nevado jardín. Al gigante le gustaba la primavera. Gozaba mirando a las mariposas y escuchando a los pajaritos. Además, si subía a la torre de su castillo y miraba hacia el pueblo, le parecía ver brillar el sol. Pero el sol no brilló sobre su jardín, ni la primavera pasó por sus tierras, que se mantuvieron tristes y heladas todo el año. La primavera avisó al verano que decidió saltarse el jardín del gigante y pasar de largo por su puerta. Y el otoño, cuando se enteró
De lo egoísta que era nuestro gigante, decidió hacer lo mismo y no visitarlo. De esta manera, el gigante languidecía junto a su ventana, tiritando, mientras en el pueblo todos gozaban de buen tiempo. El gigante estaba triste. Aunque era egoísta, le encantaba el sol y el canto de los pajaritos. Por eso, una mañana casi no pudo creer lo que oía. «¿Será la banda del rey que pasa por el pueblo?», se dijo y saltó de su cama para mirar por la ventana. ¿Cuál no sería su asombro al darse cuenta que quien hacía esta maravillosa música era un humilde jilguero que parecía cantar especialmente para él? En ese mismo momento se dio cuenta que el viento había dejado de soplar, que la lluvia no caía, ni el granizo zapateaba en las tejas rotas. La primavera por fin ha llegado, rió el gigante y abrió la ventana de par en par. La fragancia de las flores entró de un golpe, maravillándolo, y una mariposa juguetona le cosquilló en la nariz. El gigante reía contento, tan contento que ni siquiera se molestó al ver a los chiquillos del pueblo. Habían entrado por una rendija de la muralla y jugaban felices, encaramados en los árboles de su jardín. Allí todo parecía vivir de nuevo. El pasto brillaba, el sol que lo mandaba todo, las flores se abrían fragantemente luciendo sus mejores colores, y los árboles, cuajados de flores, parecían ramos de floristas. «Maravilloso, maravilloso», repetía el gigante, con los ojos llenos de lágrimas de agradecimiento. Pero no todo era alegría. En un rincón del jardín todavía reinaba el invierno. Junto a uno de los árboles, un niño pequeñito trataba de subir, pero sus bracitos eran tan cortos que no lograba tomar la rama para encaramarse como los otros. El pequeño lloraba amargamente mientras daba vueltas alrededor del tronco, que trataba de doblarse para que el niño pudiera alcanzar sus ramas. «Ven, sube, sube», le decía, rogando que el niño consiguiera su intento y el hielo desapareciera de sus ramas desnudas. Al contemplar la escena, el corazón del gigante se ablandó. «He sido muy egoísta. Ahora me doy cuenta por qué la primavera, el verano y el otoño no pasaban por mi casa. Subiré al pequeño al árbol y derribaré la tapia. Quiero gozar de la luz y el calor del sol y compartir la alegría de los niños. Desde hoy podrán jugar en mi jardín como lo hacían antes», dijo, y bajó corriendo las escaleras rumbo al jardín. Tuvo mucho cuidado al abrir la puerta para que los niños no lo vieran y se asustaran, pero era tan grande que apenas apareció, los pequeños asustados arrancaron a perderse y el invierno volvió al jardín. «Se han ido», gimió el gigante, comenzando nuevamente a temblar de frío. Estaba a punto de volverse y entrar nuevamente a su casa cuando vio que el pequeño todavía trataba de subir al árbol. Aprovechando que el niño le daba la espalda, el gigante avanzó silenciosamente y, tomándolo con dulzura, lo subió al árbol, que en ese mismo momento comenzó a florecer. Los pajaritos volaron a cantar entre sus ramas y el pequeñito, sonriendo, abrazó al gigante, besándolo con fuerza. Cuando los otros niños vieron la escena, volvieron al jardín sin miedo, porque comprendieron que algo había cambiado en el alma del dueño del jardín. Con ellos también volvió la primavera,
volvió el sol, las mariposas, las abejas y los pajaritos. Desde hoy este jardín es tanto mío como de ustedes. Pueden venir a jugar aquí cuando quieran, les dijo el gigante, y con sus propias manos derribó la muralla. La gente del pueblo pudo verlo desde ese día, jugar con los niños confundidos en la hierba o sobre los árboles. Aunque el gigante estaba muy contento, siempre recordaba al pequeñito que lo había besado. Díganle que venga a jugar con nosotros, que no tenga miedo, repetía a los niños del pueblo. Pero ellos siempre contestaban lo mismo. Nunca lo habíamos visto antes. Parece que no vive en el pueblo. Y el gigante se quedaba triste, pensando en su pequeño amiguito. Pasaron los años y las estaciones se sucedieron en el jardín del gigante con tanta normalidad como en el pueblo. Nada más que allí la primavera duraba más que en otros sitios. El sol brillaba con más fuerza, las flores eran más fragantes y los pajaritos nunca dejaban de cantar. Cada año el gigante tenía más amigos y lo pasaba mejor. Cuando el gigante se fue haciendo más viejo, se sentaba en el jardín a ver jugar a los pequeños y entonces recordaba más vivamente al más chiquito. ¿Por qué nunca habrá regresado? Me gustaría volver a verlo, decía moviendo la cabeza. Una mañana de invierno, el gigante miró por la ventana. Aún nevado su jardín se veía precioso. Él había aprendido a amar también esta helada estación del año, después de entender que era la época de descanso de las flores. De repente se restregó los ojos sin creer lo que veía en el más apartado rincón del jardín. Un árbol estaba enteramente cubierto de capullos blancos. De sus ramas colgaban frutos de oros y brillantes. Pájaros cantaban entre sus ramas. Pero eso no era lo mejor. A la sombra de tan asombroso ejemplar estaba sentado el pequeñito a quien tanto quería. Loco de contento, el gigante bajó corriendo hasta el jardín y se acercó al niño que le estiraba sus bracitos, sonriendo. Pero cuando el gigante lo iba a abrazar, se detuvo y rojo de ira le preguntó: ¿Quién se ha atrevido a hacerte daño? Y señalaba con su dedo las manos y los pies del pequeño, quien mostraba en el centro las huellas de una profunda herida. Dime quién lo ha hecho y lo mataré, agregó mientras de sus ojos caían las lágrimas. No, respondió el niño, estas son las heridas del amor. ¿Pero quién eres?, preguntó el gigante, y sobrecogido por un terror extraño, cayó de rodillas ante el niño, que sonriendo dijo: una vez me dejaste jugar en tu jardín, hoy yo te llevaré al mío, que es el paraíso. Esa tarde, cuando los niños entraron corriendo al jardín para jugar con el gigante, encontraron a su amigo muerto bajo una espesa capa de flores blancas, sonriendo. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado.